Ces guenilles grisaillées, ces croquenots rapetassés, ce canapsa de rabatel mité, ce maigre Saint-Frusquin, cette béquille bistournée, un train de malheur, ne les ramasserait pas. J'ai dans mon havresac des pierres-ponces de l'île de Lipari des plus légères, des colliers en lave du Vésuve, des pièces de savon de Marseille, des conques où rouscaille la mer, et dans mon soulier, des méchants gravillons. Où sont toutes mes folies? J'ai de la peine à y croire, mais je ne serai pas toujours là. Qui fera la pluie et le beau temps? Qui déplacera les montagnes? Qui mettra les bœufs devant ma charrue? Qui provignera ma vigne? Je ne m'en soucie guère, je ne m'en soucie pas, je ne m'en soucie plus. Je pense à me dépourvoir, à me démunir, avant de m'allonger pour l'éternité. Plus rien n'a de l'importance. Je n'ai plus rien à faire de tous ces souvenirs. Naples, Venise, Rome, Barcelone, Lisbonne, Sète, Morlaix, Aigues-Mortes, Limoges, des étains, des porcelaines, des onyx, des ivoires, des oliviers, des marbres, des ébènes, des bois flottés. La mignonnesse des bibelots, à d'autres. Je ne vaux plus le manche d'une étrille, le manche d'un sénile rebec, le manche d'un alpinstock, le manche et la lame fatiguée de mon Eustache Dubois, le célèbre coutelier de Saint-Étienne. J'ai eu, à mes moments euphoriques, une paire de manches magiciennes, avec ses jeux de cartes, avec ses foulards, avec ses colombes. Quand on est mort, c'est pour longtemps, on est guéri du mal dedans, de la potence et du carcan. J'ajoute à cette chanson ancienne, quand on est mort, c'est pour toujours, on est guéri du mal d'amour. Ici, on nous pomme, on nous déchiquette le portrait, on nous gourme, on nous daube quand on nous rondine, bastonne pas. Quand on nous sâtonne, pétine pas. Faites taire, livrier, bibliothécaire, bouquiniste, libraire. Faites taire cette gueule ferrée, pavée, zinguée, béée, toujours verte, édentée, affinée, enfarinée, béante, avide. Faites taire la poésie, ou l'administration s'en chargera. Dans la bousculade, j'aurais pu tomber pile sur le dos, à la renverse, me briser la nuque, pousser en avant, m'abîmer les coudes et les poignets, m'aplatir la face, me fracasser l'os de proue. Laissez-moi pour mort, comme vous savez si bien le faire. Je vous laisse pour ce que vous êtes, de simples ressorts mécontents de leur sort. À mal enfourné, on fait des pains et des enfants cornus. Je me bricole des casse-têtes, des casse-méninges, des casse-comprenettes, mais malheureusement, pour garder le moral, je suis obligé de rire de tout. Coassez, multipliez, et remplissez les mares et les étangs, et les assujettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux des cieux et les hommes de la terre. Je n'ai plus sommeil, je n'ai plus froid, je n'ai plus rien à polir, je n'ai plus faim, je n'ai plus soif, je n'ai aucun mérite à tourner le dos aux potres, aux cheminées, aux établis, aux mangeoires et aux abreuvoirs. Je ne suis pas revenu d'entre les haies et les blés, d'entre les vergues et les rabans, d'entre les morts vivants pour attendre 2 heures d'horloge sur le pas d'une porte, ni pour abattre des clous, ni pour tresser de la paille, ni pour trousser des madrigaux, ni pour dévider des patenôtres.
ni pour m'emberlificoter dans des phrases longues, d'ici à Pichoris, sur les pas du pauvre Marcel Pagnol. Et tourbillonneuse, qui donne le tournis. Ni pour souffler, gratter, racler, tapoter des scies avec ou sans parole, ni pour patricoter des gambettes, ni pour m'étourdir l'ouïe, ni pour tout croire comme article de foi et siroter de l'eau bénite et de l'encre verte, ni pour engraisser des voyantes, tanner des cordonniers, soudoyer des bignoles, prendre à témoin des éboueurs et des faiseuses de potins, ni pour perdre ce latin de cuisine chargé de laurier, d'ail et d'oignons, que les marmitons, les maîtres-queux et les écornifleurs entendent, ni pour étrangler mes opinions, ni pour piler, horripiler, désopiler ma rate, ni pour écharpiller ma carcasse et mon âme à reprendre à bras le corps ma musique, qui relâchait ses bretelles et creusait de plus en plus ses boutons de nacre à l'angle des rues, et dans des bastringues laborieux portés sur la bagatelle, ni pour m'attendrir dans des histoires de toiles cirées, de nappes brodées, de rondes serviettes, de rideaux de bonnes femmes, en écossant des fèves et des pois le dos au feu, ni pour cracher ma chique sur les tisons, encore moins pour patrociner jusqu'à la Saint-Glinglin, pour bomber les vitrines, pour étoiler les vitres, pour brésiller les vitraux, mais pour mettre une boule de papier dans la sonnette et mourir chez moi. Je m'en vais vers un grand peut-être. Rabelais, en es-tu sûr? On ne saura jamais où l'on va à moins que l'on en revienne. Pourvu qu'il n'y ait rien. Comment ça va, monsieur? Cela ne va pas, madame. Cela s'en va et ne reviendra pas. L'hiver approche à pas de géant. Il est temps de dévaler du bois de chauffage et des boulets de charbon. À la cave,